Mhlawumbe sithandana kodwa kuvele into ethi mina naye siyazalana. Maye. Eneminyaka emihlanu. Iminyaka emihlanu. Niyazi komphunyaka kuba nina niyazalana? Siyazi kunyaka wesibini kakuhle. Emantana ndicela ukubuza nina. So nina nivele naqala ngojola nagqibela ngokwazana. Ndiyaphoxeka kakhulu xa esithi bayazalana. Ndavele ndakwenye indawo nje into engakhange ndiyicinge uba ndiyawufika kuyo. So into enzakalayo nansi, ndathatha usisi lo wam umncinci wayodibana nentombi yam. Bathi ke bephumile ke bona ndingekho, usisi lo wam umncinci waveza eligama elithi Makhoza. Okay. Umuntu wami yena wambuza ukuthi hayi man, eligama lo Makhoza qhubeka ntoni? Bathetha ngami? Bathetha ngeligama elithi Makhoza. Oh. So achaze usisi ukuthi Makhoza ngumama, bayigqibe apho. Yena abuye lapha kum azobuza ke ngokuthi hayi man, usisi wakho ubize esisiduko esithi Makhoza sivelaphi? Ndichaze nyani nami. Ngithi no, Makhoza ngumama. Naye ivele ukuthi naye umakhulu uMakhoza. Umakhulu wentombazane yakho. Umakhulu wakho nguMakhoza, nawe nguMakhoza. Mama. Umama wakho ngubani? Umama yena waseLady Frey. Cha. NguMakhoza waseLady Frey? Kwabani fana? Umama wasweleka ndimncinci. So